Hey wemfowethu. Oh, mkhulu. Hey, uyazi ngihlangana nomunye umxhosa la. Lo mxhosa lo shuthi ilomxhosa lo yihlubi. Oh, leyagenge leya lematatela le. Ehhe. Lo mxhosa lo. Ubuhlangana naye phi ngoba lawa maxhosa phela yilamaxhosa lawa anokusuthwa khanyana nawe adla amahashi phela lawo maxhosa lawa ahlala nabesuthu. Adla amahashi lamaxhosa lamaxhosa kuthiwa amahlubi lawo. Hayi ndowathi kahle. Anga ngomatatela kustek predator utabo ndiphethe. Ehhe. Aphile esuthu. Bese kuzoba yilamaxhosa lawa ekuthiwa amampondo. Uyawazi lamaxhosa ekuthiwa amampondo? Lawa ndiyabathi labi laba ababhala mfethu bachaze. Bazidabula. Lamabele konke umtimba wonke ke laba nabadzabula. Bayithanda irazor la. Ah labela kanti ke akekho umuntu ofuna ukubutwa ngempondo. Umuntu makwambiza ngempondo ufuna ukukubulala. Ngakugwaza. Makwambiza ngempondo. Hlaba manje la choko mina. Uyazi uqinisile ngiyamangala abantu mangithi mina hey impondo athi umuntu hey ubani impondo wena. Yedanza kumanza kumanzisa ngoku tanda kuhlaba ngoku. Faka khona nalamaxhosa lawo kuthiwa amampondomise. Yabona ke lawo. Ndiyazi nawo kodwa wena ndiyichana kodwa into yawo iyile phakathi ndithi kuthiwa umpondo nompondomise kuthiwa ngathi amaxhosa amawele. Kusho bahlukaniselana ukuthi kanjani leli. Kodwa zonke lezi zinto zinamanga zonke. Ayikho leqiniso. Iqiniso. Kahle emaxhoseni alikho ixhosa eliqiniso. Onke amaxhosa anamanga. Uxhosele njani wena elibhobhinyana? Bese ke kuzoba yini? Ayaphila phela amaxhosa. Kuzoba yini phela nina amabhaca nina amaxhosa lawa amabhaca. Hayi. Nani nina manga nani? Hayi thina siyaphika somaxhosa. Hawu uyabona ke uwenza bona ubuxhosa impela ke manje. Phela nina phela ngithi nani namaxhosa nani? Kanjani? Awuthi molweni wena mawubingelele. Hawu nondibuthi imbuti. Angiyabuza uthi wena ewe. Eh? Ah man. Awusho ukuthi ewe. Phela nina uyabona manje usenza bona ubuxhosa ngoba uyaphika phela manje. Ndithini ndivume into engekho. Phela namabhaca amaxhosa phela. Akhona namabhaca amaZulu. Hayi. Ngeke akekho umZulu ewe. Molo. Alisiphela uthi wena ngoku. Kodwa kungekheka man. Eh. Akhona man lamabhaca man yabona manje pha nyani amaxhosa ngoba nokuthi masukithathi athi nani amabhaca bhaca nyani. Kusho amanye amabhaca. Kusho amanye amabhaca ngathi mina oh kusho ukuthi yiwa lawa amaxhosa ke la. Ngoba ngithi mina amabhaca mfowethu amaxhosa amabhaca. And wabhaca phela nokuphika kwamabhaca phika ngathi awaphikile kodwa into yakhona abekade iphika uyabona manje. Nawe uyayiphika lento kodwa manje ngathi awuyiphikile uyikhomba kwabanye. Uzikhipha nje wena. Mina ndikho vele phela ndimsuka kulelo cala. Hayi. Kanti amaxhosa kusho ukuthi kahle nami ngihlala nomxhosa la. Ngingaze ngiqaphele. Kahle ngihlala nomxhosa. Utatshiswa wena. Hayi wena utatshiswa wena. Kanjani? Uthola imvubu. Likhona ixhosa lije? Hey asitshitshimbi thina. Hayi. Angithi nani nihamba niye entabeni. Ah, aniye entabeni nini? Asasikasi isixhosa thina. Hayi manje mina usuyangimangaza. Angithi nini entabeni. Wena utayadi le nto le. Ehhe niye entabeni. Yeah. Amaxhosa kanti entabeni. Phela wena uphuma eEastern Cape. Izwe lakwaXhosa. Nina ngama kahle ungumxhosa. Hey. Lento uyini bengayiboni sonke lesikhathi? Hey mfondini. Hayi man. Ah mfondini. Ndabita mina ngumfondini ngokuthi akusemthini. Hayi ayithethwa apha. Hayi nyana ayithethwa apha. Hayi ndahlulakele mina. Nyana. Umuntu obhobhenyana uyabulawa nje. Hayi uyabulawa. Kaloku ngathi neqisa umlilo kuthiwa uma ngapha omunye kubasa umlilo ingane mesanda kuzala omunye ngale kuthiwa ungayithethi inyani nomunye ephosa. Ungayithethi. Hayi ukuthiwa wakaphoswa kuthiwa ubeka kanje. Phezu komlilo. Kuthiwa usayithatha inyani. Athi hayi. Hayi usayithatha. Ingakho umxhosa lomuthi molweni nje lathi akhonto. Hayi into yokuqala uma efunda ukukhuluma ayekhiswayo. Uthi hayi akhonto. Ubani lokho kodwa?